السلام عليكم و bonsoir à tout le monde. اليوم راح نحضر معاكم خبز الفرينة. السلام عليكم à tout le monde, à tous, à toutes. J'espère que vous allez bien. Ce soir, c'est une petite recette de pain, du pain, mais c'est du pain arabe en fait. Donc voilà. Pour ce faire, de l'eau tiède, de la farine, du sel, de la levure boulangère que vous mettez dans l'eau chaude avec une cuillère à café de sucre en poudre. عندي في المكونات عندي الفرينة وعندي الملح وعندي مقرف كبيرة تاع الخميرة ودرت فيها الماء السخون ودرت فيها مقرف تاع السكر باش تتفاعل لي الخميرة وعندي الماء السخون. راح نبداو على طريقة. Voilà, on va préparer la pâte. راح نبداو على طريقة الله. بسم الله. عندي الفرينة وراح ندير فيها الخميرة. La levure boulangère. Donc c'est de la levure qu'on achète chez le boulanger ou dans les grandes surfaces. Vous voyez, c'est les petits trucs carrés, hein. C'est pas en sachet, hein. راكم عارفين الفرينة صعيبة شوية. ندير الماء سخون. Voilà, on met de l'eau chaude, pas de l'eau tiède, hein. Un petit peu dans un premier temps. Et bien sûr, tout ça avec les mains. راح نخلطها ونعاود نرجع لكم. Voilà, on va terminer de travailler la pâte. Et au fur et à mesure, on rajoute de l'eau tiède, hein. Voilà. راح نخلطها ونعاود نرجع لكم. On va travailler la pâte. بعد ما خلطت العجينة، يعني الملح مانيش راح نديرو tout de suite، ماشي راح نديرو في ساعته، راح نعاود ندلكها plan travail. Voilà, donc là on va travailler la pâte. Donc on a mis les ingrédients, hein. Donc là on travaille la pâte jusqu'à ce qu'elle soit moins dure, hein, qu'elle soit moelleuse. Et on rajoutera le sel, pas tout de suite, après. Donc c'est vrai, pour répondre à des questions, nous, on ne se sert pas de verre mesureur ou de balance parce que on a l'habitude de faire comme ça, on sait exactement à peu près ce qu'il faut mettre. Donc pour répondre à des questions, la prochaine fois, on fera avec un verre mesureur, un verre, pardon, mesureur, ou un vase, un truc qui mesure. Parce que c'est vrai qu'on nous demande beaucoup. صافي درت قرفية تاع la farine. صافي une boule تاع la farine. Juste, ouais. صافي une le pain. Oui, ça c'est juste pour un pain. Ouais. Voilà. يعني ندلكها مليح حتى تولي les pâtes lisses. Voilà, faut bien la travailler, comme ça la pâte elle sera de plus en plus moelleuse, moins dure, voilà. ويعني ماهيش يابسة وماهيش مفتوقة، يعني c'est pas sec sec les pâtes. Ouais. Nous, on a l'habitude de le faire, donc on sait la quantité comme ça à mettre de farine ou de levure, voilà. Mais on utilisera la prochaine fois un verre mesureur. Un verre ou un vase ou une balance. Voilà. Donc on va la travailler et puis on vous montrera. دوكي راني دلكتها شويه، يعني. 10 دقائق, 10 minutes comme ça. Après واش ندير ندير لها الملح. Voilà, donc on a travaillé la pâte environ 10 minutes. Et là, on va mettre le sel. ندير شويه تاع الماء سخون. Voilà, un peu d'eau tiède. شويه ماشي بزاف. Un petit peu, hein. Voilà, comme ça. Après Voilà, on passe tout ça dedans, comme ça. باه يدخل الملح. Voilà. Et on la retravaille. Vous voyez, la pâte, elle commence déjà à être plus moelleuse, plus facile à travailler. ونزيد نعاود ندلكها ونوريها لكم كيفاه راح تخرج لي العجينه. ومن بعد ما دلكتها مليح ملحتها ودرت لها ودلكتها شويه. دوك واش حندير لها راح نديرها شويه تخمر لي ندير لها شويه زيت زيتون ولا زيت النباتي كيما تحبي. Voilà, donc la pâte à pain est finie. On a mis le sel. Donc là, vous pouvez mettre de l'huile d'olive ou une goutte d'huile normale. Voilà. Ensuite, on va laisser reposer la pâte environ combien? 30 minutes. Comme ça. Voilà. Et donc c'est chaud. Même pas chaud, ça fait gonfler tout de suite. Voilà, en fait, quand vous voyez que la pâte a gonflé, c'est que c'est bon. Donc, du coup, nous, on l'a fait avec de la farine. Mais vous pouvez faire le pain avec de la semoule fine, voilà, que vous achetez en grande surface ou chez l'épicier. Voilà. Voilà, donc sous film plastique, on va la laisser se reposer, mais il faut à peu près 20 minutes, 30 minutes. Elle va se gonfler toute seule. Voilà. خليها تريح وغطيتها بالبلاستيك راح نخليها تريح شويه تخمر لي ونعاود نقرصها معكم. Voilà. خليتها واحد 10 minutes 10 دقائق هاي شوفوا ولات لي نحلها الاختمار شويه راح نقرصها قدامكم. Voilà, donc on a laissé reposer la pâte. Voilà. Maintenant, on va la retravailler un petit peu. يعني ديري لها الزيت مليحه هايله ما توليش تتلاصق. Voilà. On l'étale bien. Vous faites comme si vous faites une pâte à pizza en fait. Mais c'est pas une pâte à pizza. حنعاود نديرها تخمر شويه. Voilà. Donc là, vous la mettez dans un... Voilà. Vous la mettez dans un torchon, dans un... Voilà, une sorte de torchon. Voilà. زيد نعاود نخليها تخمر شويه ون Voilà. On la recouvre. ونوريها. Voilà. Voilà, comme ceci, on la recouvre. Et on attend combien de temps maintenant? ولا 10 minutes راهي chaud. Ah ouais, voilà. On attend que la pâte Gonfler un petit peu. Voilà, elle gonfle encore un petit peu. Vous la laissez 10 minutes environ. بعد ما خمرت لي هي خمرت لي مليح ما داتليش الوقت بزاف راني راح نطيبها. Voilà, donc la pâte a bien gonflé, la pâte à pain. Donc ça, c'est ce qu'on appelle, nous, une tagine, c'est ça? طاجين, oui. Une tagine, c'est un plat en fonte, voilà, que vous mettez simplement sur le gaz. Voilà. Et Voilà, comme ça. Et voilà, donc c'est une tagine, c'est en fonte, hein, vous trouvez ça chez un peu de partout, hein, donc Pour voilà. المسمن. Voilà, aussi pour مسمن. Voilà. Donc voilà, faut le retourner de temps en temps, hein. شوفوا بعد ما الخبز طيبته، شوفوا جاني هبل تاع الفرينه، جا خفيف وجا هايل، ما عندي ما نقول لكم. شوف جا هايل، ونقول لكم شهيتكم في الجنه، شهيه طيبه، وربي يحفظكم، والسلام عليكم. Voilà, donc le pain fait maison est terminé. Donc voilà, ça se présente comme ça. Ouais, magnifique, quoi. Voilà, بسم الله. Voilà. Sur ce, on vous souhaite une bonne soirée, un bon appétit. Voilà, à tous et à toutes. Et surtout, en cette période, protégez-vous. À bientôt, إن شاء الله.